Ҫурт тӑрринчи ток-шоу. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем ҫӗнӗ проект шухӑшласа кӑларнӑ. Эрнекунсерен вӗсем аслӑ шкулӑн культура керменӗн тӑрринчен тӳрӗ эфира тухса ҫамрӑксене кӑсӑклантаракан ыйтусене хускатаҫҫӗ, тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ шӑрантараҫҫӗ. Ҫак хӑйне евӗрлӗ ток-шоу яланах ҫурт тӑррисем хушшинче иртет. Кунта тӳпе те курӑнать, ҫилӗ те вӗрсе илет. Паян вара ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене пула кӑларӑм ертӳҫисем те, хӑнасем те хӑтлӑ залра пуҫтарӑнаҫҫӗ. Камера, микрофон, илемлӗ ҫутӑсем тата хаваслӑ юрӑ-кӗвӗ. Ҫак асамлӑ кӑмӑл-туйӑма студентсем кашни ҫамрӑк патне интернет уҫлӑхӗ урлӑ виртуаллӑ майпа илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ток-шоу йӗркелес шухӑш вӗсен кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта килте ларнӑ вӑхӑтра ҫуралнӑ. Ушкӑнпа ӗҫленӗрен мӗн палӑртнине пӗр уйӑхрах пурнӑҫа кӗртнӗ. Кирлӗ техника аппаратурӑпа студентсене аслӑ шкулӑн культура керменӗ тивӗҫтернӗ. Оператор, режиссер, ертсе пыракансен тивӗҫӗсене вара вӗсем йӑлтах хӑйсем ҫине илнӗ. Крыша ҫинче хӑйне евӗрлӗ интереслӗрех. Сана калаҫма хӑнасемпе питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсем сана туяҫ, эпир ӗсе туятпӑр. Хальхи вӑхӑтра эпир нумайӑн пуҫтарӑнаймастпӑр, ҫавӑнпа ҫак шоу онлайн мелпе пырать те, и ӑна пурте пӑхаяҫ. Кашни кӑларӑмрах ертӳҫӗсем ҫамрӑксене кӑсӑклантаракан ыйтусене, республикӑра пулса иртекен пулӑмсене сӳтсе яваҫҫӗ. Тӗрлӗ ярӑмра студентсен пурнӑҫӗпе, университетри пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе, кӑларӑма хутшӑнакан хӑнасен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштараҫҫӗ. Хальхинче вара тӗпелте Шупашкар хулин пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев, ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен ют ҫӗршыв студенчӗсемпе ӗҫлекен Евгений Алексеевӑпа Ангола ҫӗршывӗнче пурӑнакан Рита Мухонго пулчӗҫ. Чӑнах та питӗ интереслӗ шоу тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесессӗн пирӗн республикӑра эпӗ астумастӑп, кам, кам тата ӑҫта, хӑҫан йӗркеленӗ ҫавӑн пекле интереслӗ шоу. Пирӗн студентсем вӗсенчен чӑнах та тӗлӗнетӗп. Мӗн чухлӗ вӑй, мӗн чухлӗ энерги, мӗн чухлӗ интереслӗ идейӑсем парса вӗсем йӗркелеҫҫӗ пек интереслӗ мероприятисем. Чӑнах та вӗсемпе ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ. Студентсене те, ҫамрӑксене те ҫак проект килӗшни куҫкӗрет. Ҫавӑнпах ертӳҫӗсен ҫӗнӗ шухӑшсем те ҫуралаҫҫӗ. Кӑларӑма пӑхакансен йышӗ те эрнесеренех ӳссе пырать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев.